Azul fell-awen aytmaten tisetmatin, wa nṣuf yis-wen, kunwi i d-ittwalin lawan-agi, ad wen-d-iniɣ d tadwilt i mu nsemma Laṣel n tidet i d-yuɣalen ɣur-wen. Mreḥba yes-wen ar ɣur-neɣ, u mreḥba s inebgawen-nneɣ, Ɛli akked Dda Yidir. Azul. Merḥba, azul. Tikkelt-nni iɛeddan nwala-d amek Yeɛqub yuker-as lbaraka-is, neɣ yuker-as azref-ines i gma-s Icu. Ass-agi ad nwali tikkelt nniḍen daɣen lbaraka i sen-ifka baba-tsen di sin yid-sen. Ad s-iniɣ i Dda Yidir ad d-yawi awal ɣef wayen yeɛnan ay lbaraka-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ, xaṭer di tedwilt iɛeddan tenniḍ-d, tefkiḍ-d asteqsi ɣef lbaraka i yefka i Ɛisu. Tefkiḍ-d kan yiwet a Dda Yidir. Nefka-d tin, ur isaɛden ara, donc tefkiḍ-d kan tin akken i s-yefka i Yeɛqub. Ih, bɣiɣ ad d-nsel acu yura ɣef wayen yeɛnan lbaraka, mi i yeẓra belli baba-s iburek dayen, yefka lbaraka-nni umenzu i Yeɛqub. Dɣa Ɛisu ini-as: "A baba," ini-as, "barek-iyi ula d nekk." Ad nwali tura amek yeɛni i s-yefka lbaraka. Dagi ini-as: "Ad tzedɣeḍ anda ur yettili ara lxir n lqaɛa. Ur d-ttili ara nnda igenni. S ujenwi-k ara tettɛiceḍ. Ad tuɣaleḍ d aqeddac ɣef gma-k. Lameɛna seg umenḍar ad tettmenḍareḍ, ad terẓeḍ azaglu-nni i d-yerra ɣef umgerḍ-ik." Atta-ya lbaraka yefka Isḥaq i mmi-s Ɛisu. D acu d lmeɛna n lbaraka-agi? Xaṭer mi teqqareḍ tikkelt tamezwarut, ini-as ad tzedɣeḍ anda ur telli da, anda ur llin lxirat, tagi d lbaraka. Akka. Ittusemma, ayagi d ayen i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, lbaraka n nnfeɛ d lxir, d ayen yeɛnan tama n ṛṛuḥ, yefka-tt i mmi-s, i win ilaqen ad yawi lbaraka umenzu. Akka. Dɣa ayen i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, ad t-yini, ayagi ur yezmir ad ixalef lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ttusemma ayagi, zemreɣ ad d-iniɣ akken i d-iqqar Ɛli, les conséquences n wayen i yezreɛ, ttusemma lɛeb-nni yebɣa akken ad tt-ilɛeb, izzenz s uḍebsi n lɛaḍ, d ayen yuɛren aṭas, ikellex am akken ur yeḥsib ara ayen yesbedd iqḍeɛ Sidi Ṛebbi. Dagi tura, iwala d acu i s-d-ikker, deg wacu ssuma i yeswa wayen ara yeslɛaben ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef wayen yesbedd. Dagi yenna-yas ad tiliḍ deg umkan lxali, ur nesɛi ara, ad tcedhiḍ nnda, tusemma taṣemmuḍi, ad iɛic am win, am uɣyul-nni aweḥci, win deg berra, akkenni. D'ailleurs, nezmer ad nwali ɣer zdat, amek i yuɣal iddukel d Smaɛil. Yuɣal mlalen, am akken wwin-d yiwen ubrid. Abrid-nni zemreɣ ad d-iniɣ lexṣara, abrid-nni umenṭer, d imeddaḥen uɣalen ttazzalen mkul amkan di lxali. Wamma deg lbaraka i yebɣa ad s-d-yefk ula d netta, mačči d lbaraka-agi, ɛni mačči deg imi kan ad d-yeffɣen deg baba-tsen. Agi d ayen i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi. Akka Dda Yidir, ma nuɣal-d ula ɣer teqsiṭ n Habil akked Kahin, tettemcabah ciṭuḥ, xaṭer Habil yextar akka s-yefka asfel i Sidi Ṛebbi, d win i s-iɛeǧben, ma d Kahin yefka lbarakat n wakal-nni, donc xas akken ttakent-d lxirat d ṣṣeḥ, mačči d taki i d lqesd n ṛṛuḥ. D ṣṣeḥ, yeɛni, am wakken i d-nenna, wa s-d-nɛiwed, belli Ṛebbi yettmuqul-d ɣer wul. Iẓra-d amek llan wulawen. Iẓra-d amek yella wul n Ɛisu-agi. Iẓra-t, zemreɣ ad d-iniɣ d amcum, yewwi-d abrid deg yimcumen. Ayagi mačči d ayen yeffren i yiwen. Yemma-s teẓra-t, imdanen ẓran-t, wid yettɛicen akk zdat-s, d ayen ẓran. Amek i yebɣa tura ad issuter lbaraka umenzu i baba-s? Di lekdeb akk, mačči d ayen. Ur yettdakkal ara wayen zeddigen d wayen iwesxen. Tafat d ṭṭlam zemrent ad dduklent akken. Anda ara yili ṭṭlam, akken kan ad d-tecɛel tafat, ṭṭlam ulac amkan-is. Ṭṭlam teɣleb-it tafat. Ihi akka ur nezmir ara nekni, ttusemma, ad yili deg-neɣ ṛṛuḥ iqedsen, u ad yili daɣen ṛṛuḥ n ddunit, ur zmiren ara ad ddaklen akken. Ilaq yiwen ubrid kan ad t-nextir. Ttusemma ad neddu deg ubrid n Ṛebbi, neɣ ad neddu deg ubrid n ddunit. Ulac, ur nezmir ad nexleḍ ayenni. Ṛebbi, nniɣ-d yakan belli yella win yettasmen, ur yebɣin ara ad yebḍu ulawen-nneɣ ɣef sin. Ttusemma yebɣa-yaɣ kamel ad nili d ayla-s, ulawen-nneɣ ad ilin d ayla-s, ad ččaren d ṛṛuḥ-is. U dagi Ɛisu ur yefhim ara ayagi. Nwala acḥal i yenneɛtab, acḥal deg wacu lbaraka i d-yeɣlin fell-as. Yettraǧu, imi yessuter ad t-ibarek baba-s, yettraǧu ad t-ibarek akken i iburek akken gma-s Yeɛqub, ad yessemɣer di ccan-is, ad s-d-yefk dderya n dderya-s, acḥal ara rebḥen, acḥal akka. Iwala mačči akkenni. Iwala ihedder-as-d d ayen, d ddeɛwessu ara d-yeɣli fell-as. Fell-as dderya-s. Netta mačči d ayen i yettraǧu. Ataya wayen i s-d-yefka baba-s. Baba-s-agi daɣen, nniɣ-ak-d mačči d netta kan i yextaren, wagi seg wakka, d ayen i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi. D lqesd i yeqsed Sidi Ṛebbi, i wakken ara ikemmel ubrid-is, ihi abernus-nni, l'autorité n baba-s, d Yeɛqub i t-yewwin. Fehmet-iyi, tigres. D'accord, ṣaḥit a Dda Yidir. Ali, tzemreḍ kečč ad tesfehmeḍ, wagi, bon, xaṭer tikkelt tamezwarut nenna-d d lbaraka, tuɣal d akka d-nhedder, ami tt-id-neɣra, nufa-tt tettemcabi ar ddeɛwessu. Ayɣer, ma yella sɣur Ṛebbi i d-tekka tẓallit-agi neɣ ddeɛwa-agi, tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ akkaki, ɛla ḥsab Mačči d ddeɛwessu. Ṛebbi ad ibarek Ɛisu. Acu, tura ma yesɛa d amur. Amur-nni i d-yenna Sidi Ṛebbi si tazwara, n tmurt-nni ara yefk i Ibṛahim, tina ad tt-yefk i Yeɛqub. Yenna-yas, ma d keččini, tamurt-ik d tamurt-nni anda ulac lɣella aṭas, d winna d lḥedd-ik, d winna d amur-ik, d winna i k-d-iṣaḥen, ayen nniḍen fkiɣ-t. Tura déjà mi yesɛa winna, ayen yelha. Ayen kan ur yesɛi ara. Donc, ma yella déjà yesɛa, ma yezmer, yenna-yas ad txedmeḍ s tezmert ufus-ik, neɣ s uqsim-ik, neɣ s ujenwi-inek. C'est-à-dire, ilaq ad yenneɛtab, ad yexdem, donc ad yennaɣ wakken ad yečč, deg-s amennuɣ, i wakken ad d-iḥell acu ara yečč. Wamma d Yeɛqub, lɣella tettrusu-d seg igenni, tettak-d seg igenni, tettak-d si lqaɛa. Fiḥel déjà, netta déjà yegguni-tt déjà si tazwara, seg uxxam i yettɣima, yusa-yas-d lxir. Dagi bac ad teẓreḍ win yebɣan ad ibarek Sidi Ṛebbi, d win ileḥḥun akked-s, mačči d win iqeddcen. Dagi d-neqqar s lefɛayel, yeɛni. Lfeɛl ur irennu ara di lbaraka. Win yesteɛṛfen d Ṛebbi i d lbaraka-nnes, Ṛebbi ad as-d-yefk lxirat ɣef leḥsab n wul-nnes. Lameɛna win yettnadin ad yexdem, neɣ ad yesteɛṛef s ufus-is, neɣ ad yesteɛṛef, win ad yečč s ufus-is, ma d Ṛebbi ur s-d-yettaččar ara. Yiwen yeqqar-iyi-d akkagi yiwwas, yeɛǧeb-iyi mliḥ wawal-agi, d yiwen iḥemmlen Ṛebbi aṭas, yenna-k nekkini xtareɣ ad ččeɣ deg ufus n Sidi Ṛebbi. Am lferx amecṭuḥ itetten deg ufus n yemma-s, yenna-yas ma yella ad ččeɣ, ma ulac ur tetteɣ ara. Nekkini xtareɣ ad ččeɣ deg ufus n Sidi Ṛebbi. Ayen i d-yefka Ṛebbi ad ččeɣ, ayen yellan mačči inu, ayen ur yellin ara deg ufus n Ṛebbi mačči inu. Nekkini, ma d nekkini xtareɣ ad ččeɣ deg ufus n Ṛebbi. Ɣef wagi tura win at Yeɛqub, akken Jaɛqub, i d-nenna. Yeɛqub. Yeɛqub. Jacob. Jacob. Yeɛqub. Yextar ad yečč deg ufus n Sidi Ṛebbi. Yextar, yefka taflest-is i Sidi Ṛebbi, mačči i yiɣil-is neɣ i wayen yellan n ddunit. Di zzwaǧ-is, yefka lebɣi i Sidi Ṛebbi. Yefka lebɣi i lwaldin-is i wakken ad t-nhun acu ara d-yaɣ. Donc, ad twaliḍ kan tura Yeɛqub, ɣas akken isem-is Yeɛqub, ẓriɣ ma teẓram isem-agi n Yeɛqub, isem Yeɛqub mačči d isem igerrzen, yesɛa lmeɛna, yeɛni Yeɛqub d win, D acu-t lmeɛna-s? Zeɛma akka d-tiniḍ d win yettakren neɣ d axeddaɛ. D axeddaɛ. Yerna mbeɛd ad twaliḍ amek as-ibeddel Ṛebbi isem, as-yini ur tettuɣaleḍ ara axeddaɛ, ad tuɣaleḍ d aḥeqqi, ad yuɣal isem nniḍen. Alors tura asmi ula d Isḥaq, mi s-yenna i mmi-s, yenna-as tura tewwiḍ-as azref-nni n lbaraka, tewwiḍ-as kullec, yenna-as tura gma-k atan yerfa fell-ak, balak ahat ad k-ineɣ, axaṭer ula d Ɛisu yettnadi ad ineɣ gma-s, yenna-as mi, yenna-as atan ussan ineggura n baba leḥqen-d, yeɛni n Isḥaq, balak ahat ad yemmet, yebɣa ad as-ineɣ ul-is, ad t-yesseḥzen, ur gelluɣ ara s lmut n gma, i wakken ad ḍurrent daɣen, ad qerḥent awal, ad qerḥent ul. Lameɛna yeggul deg-s, yettalas-as-tt, quoi. Yettalas-as, yenna-as mi iruḥ baba yeffeɣ si ddunit-agi kat, ad t-nɣeɣ neɣ ad awiɣ tamgerḍt. Akkagi i ixemmem déjà, bac kan ad twaliḍ amek ixemmem-is. Meɛna, win isem-is Isḥaq, yeɣra-t-id déjà, yemma-s teɣra-t-id, tenna-yas: "A mmi, tura ruḥ ad truḥeḍ ar xali-k, ar Laban, ad tuɣaleḍ ar tmurt anda n xwal-k, ad srewlen, akken mi meqqar dinna, mbeɛd mi s-iɛedda reffu-nni kat, mbeɛd tuɣaleḍ-d ahat." Tenna-yas ad tzewǧeḍ sina. Tenna-yas ɣur-k ad tzewǧeḍ akked yessi-s-agi, wigad-agi tikenɛaniyin neɣ tiḥiṭiyin, axaṭer ur sɛint ara les valeurs, ur sɛint ara lqima-nni i sɛan akken i kat warraw n Ibrahim, axaṭer leḥḥun ɣef lqanun, ɣef lqis n Sidi Ṛebbi, widak-nni ur leḥḥun ara ɣef lqis n Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-a imar-nni Ɛisu, finalement, yerra-d ddehn-is i yeẓra baba-s ur t-yeɛǧib ara lḥal mi Ɛisu yuɣa tilawin, ami d-yewwi s lexbar, mi tuɣal trop tard. Mbeɛd tura iceggeɛ win isem-is Yeɛqub ad yuɣal, ad iruḥ ar xwal-is i wakken syin kan ad ɛeddin leɛwam, ad iɛeddi wurrif-nni kat. Voilà. Ayen tekfiḍ awal-ik? Ma bɣa ad d-rnuɣ, ad d-rnuɣ. Non, yelha wacu d-teḥkuḍ akken, kini aql-i ṭurceɣ-d ar ɣur-k i wakken ad d-selleɣ axeṭṭar. Tura deg tikli-agi kat ad twaliḍ, amek s-qqaren, n Yeɛqub, tura ad yebdu tikli-nnes weḥd-s. Ad yeffeɣ, ad yeffeɣ. Safi, iruḥ, yuɣ awal i baba-tsen. Yuɣ baba-s, tura, amek s-qqaren, baba-s yefka-yas-d kullec, yefka-yas-d lbaraka. Yerǧa mi yemmut baba-s, neɣ ur yerǧi ara? Ur yerǧi ara baba-s, iruḥ uqbel ad yemmet baba-s. Ok, d'accord. Donc, mi iruḥ, déjà iceggeɛ-it baba-s, yenna-as: "Ruḥ ad truḥeḍ", iburek-it. Mbeɛd tura, amek s-qqaren, Yeɛqub yeqqim-d weḥd-s, am akken tura c'est sa responsabilité, tura la mission, amek s-qqaren, ilaq ad Ayen i t-iwekkel ad t-ixdem. Lwekala i s-d-yefka baba-s Isḥaq, tura d netta ad tt-ikemmlen. Daɣen mi d-nwala am akken deg ubrid-is yewweḍ-d ar lbir-nni, yeɣza akken baba-s lqa tazwara, isem-is, Lqa n Ibrahim i Ibrahim i t-yebnan, jeddi-s, Berceba, neɣ lbir wis sebɛa. Naqal yeɣli ṭṭlam, akken kan iṭij iɣab, iruḥ. Yewwi-d tablaṭ, yerra-tt akka, yessummet-itt, yeṭṭes. Mbeɛd dinna i d-yebda d tikkelt tamenzut, d tikkelt tamezwarut, anda Ṛebbi ibeggen-d ɣur-s, yehder-d akked Yeɛqub. Ṣaḥit, ad d-nuɣal s ayagi, uqbel ad nuɣal s annect-agi, bɣiɣ ad s-iniɣ i Dda Yidir, ma tzemreḍ ad d-teɣreḍ lbarakat-nni i s-yefka akkenni uqbel ad iruḥ tikkelt nniḍen, tuɣ lḥal tenniḍ-d iburek-it, mbeɛd yefka-yas daɣen ddeɛwa-ines i gma-s. Akka, Ɛisu. Lameɛna uqbel ad iruḥ, uqbel ad t-ceggɛen ad iruḥ ar tmurt-nni n Betel, yenna-yas daɣen, non, mačči n Betel. Non, iruḥ tamurt n Laban, ar xwali-s, tamurt tamezwarut. Yefka-yas daɣen lbaraka tayeḍ-nni, yewwi d aɛwin, yewwi-tt d aɛwin. D aɛwin, acu. Tzemreḍ ad tt-id-teɣreḍ ma ulac aɣilif? Nezmer, aql-aɣ dima di laṣel n ddunit, adlis. Aql-aɣ deg yixef wis 28, win yebɣan ad imuqel d acu i yuran. Yura dagi, yenna-d: "Yessawel Isḥaq i Yeɛqub, iburek-it. Dɣa yefka-yas lameṛ-agi: Ḥader ad d-taɣeḍ tameṭṭut seg yessi-s n Kenɛan, Ikenɛiyen. Kker, ruḥ ɣer tmurt n Fadam Aram, ɣer wexxam n jeddi-k Betwil, zweǧ dinna. Aɣ yiwet n tulas n xali-k Laban. Ad ak-ibarek Sidi Ṛebbi i izemren i kullec. Ad issebti dderya-k i wakken ad tuɣaleḍ d jedd n waṭas n lɛercat." Lɛercat neɣ igduden. Ikemmel, yenna-d: "Ad ak-d-yefk Ṛebbi lbaraka n Ibrahim." Lbaraka-nni n tussma i d-yefka Ibrahim, yenna-yas ad ak-tt-id-yefk tura i kečči daɣen. Ad ak-d-yefk Sidi Ṛebbi lbaraka n Ibrahim i kečč d dderya n dderya-k, i wakken tamurt anda ara tzedɣeḍ d aberrani, ad ak-d-yefk Sidi Ṛebbi, ad ak-d-yefk Sidi Ṛebbi jeddi-k, i d-yefka i jeddi-k Ibrahim. Ad tuɣal d ayla-k. Isḥaq iceggeɛ Yeɛqub ɣer tmurt n Fadam Aram, ɣur xali-s Laban, mmi-s n Betwil n tmurt n Aram, gma-s n Raḥila, yemma-s n Yeɛqub d Ɛisu. Ata, yeɛni, lbaraka i s-yefka, tusemma lbaraka tis snat, am akken i d-tenniḍ, ccɣel n uɛwin i s-yefka. Axaṭer am yemma-s, am baba-s, ẓran belli Ɛisu mačči d win n wayagi ɣef wayen ɛnan nḥess neɣ awal, ma yefk yiwen akka, ma yenna-yas yiwen akken neɣ ad t-ineɣ. Mačči yeɛni d akellex i yettkellix. Ur skeɛrir ara. Ẓran d acu amek yeɛni i t-iɣaḍ lḥal, amek yusem, yeččur d urrif. S tidet, amek i d-yenna Ɛli, d baba-s i mazal yedder, yenna-d, yenna-yas, "Ad s-rnuɣ kra n wussan, ur ẓriɣ acḥal i s-yeqqimen", yeẓra ur yettɛeṭṭil ad yemmet. Kra n leɛwam. Ih, yenna-yas, "Ad yernu kra, akkagi, ad yemmet kan baba, nekk mbeɛd, aɣbel deg-i." S-gerrzeɣ takrabaṭ. S-gerrzeɣ takrabaṭ-is. Ma yezmer ad nini akkagi. Dɣa ẓran belli lukan ad yeqqim dinna ad t-ineɣ. Axaṭer yerfa aṭas, aṭas. Dɣa yekker, ceggɛen-t ar xali-s, Laban, iruḥ ar uxxam, anda ilaq ad yezweǧ, daɣen fekkren-t-id dagi, smektan-t-id, nnan-as, "Ḥader ad tzewǧeḍ akka am gma-k dagi, ad taɣeḍ yiwet n tkenɛayin-agi." Axaṭer mačči d ayen isehlen ayagi, zzwaǧ yettusemma d ayen ccɣel n tgella, ma txedmeḍ. Alliance. L'alliance-agi ad txedmeḍ tagella, am win ixedmen tagella d cciṭan neɣ d ddunit. Yuɛer lḥal. Ad tcerkeḍ akken ad truḥeḍ ad tegreḍ iman-ik ar wayen, am akken d taxennaqt. Am win igren iman-is taxennaqt, zemreɣ ad d-iniɣ. Dagi daɣen weṣṣan-t, fkan-as lewṣaya, acu i ilaqen ad yexdem, wakken ara ikemmel webrid-nni, ttusemma lebɣi n Sidi Ṛebbi, nnan-as daɣen belli lbaraka-nni n jeddi-k Ibrahim, ad d-tres fell-ak tura. Tusemma ɣur-s, d netta ara ikemmlen ayen-nni, abrid-nni i d-wwin akken lejdud-is. Mačči d Ɛisu. Ɛisu, nwala di lbaraka-is, ini-as ad yuɣal d aqeddac-ik, d akli-ik, ukya. D ayen yessewhamen. Am gma-s ad yuɣal d, ayagi d ayen yellan d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Akka i s-yefka lbaraka uqbel ad iruḥ ɣer Fadan Aram, ur ẓriɣ ara amek Fadan Aram, di lǧiha, tusemma tamurt, tamurt tamezwarut, tamurt n lejdud-is. Lejdud n Ibrahim. Ibrahim. Anda yella, si d-yekka yakan Ibrahim di tazwara. Lɛiraq. Lɛiraq. Yebɣa tamurt n Lɛiraq. Tamurt n Lɛiraq, i nessen tura qqaren-as Lɛiraq. Ataya wamek i iruḥ. F acu n ssebba? Nenna-d yakan, ɣef win i wakken ad yemneɛ tarwiḥt-is, wakken daɣen tis snat, i wakken ad yezweǧ sina. Tusemma ur yebɣi ara ad icerk idammen-is d yimcumen, d yir nutni. Dɣa iruḥ ar dinna, nwala d acu i yeḍran dinna, ẓer ma d-nehder ar zdat, nwala belli yewweḍ ar dinna, yewweḍ armi d lbir-nni i yebna jeddi-s Ibrahim. Ibrahim, jeddi-s Ibrahim. Dɣa nnan-ak-d dinna, nwala daɣen dagi, amek kullec yella gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Amek i yettawi kullec, mkul ḥaǧa, di lḥaǧa tamecṭuḥt neɣ tameqqrant, llant gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Bnadem ur yezmir ara ad ixalef. Ɣas iruḥ ad yesseɛwej yiwen, Ṛebbi yettarra-d dima ɣer ubrid, aqeddac-is, ayen yeqsed i wakken ara t-ixdem, ad t-ixdem, amdan ur yezmir ara ad t-yesseɛwej. Ɛisu-agi yettgallan deg gma-s ad t-ineɣ, tin n ṣṣeḥ, ur s-ittserriḥ ara, ur s-ittɛemmid ara Sidi Ṛebbi i wakken ad t-ineɣ. Axaṭer Ṛebbi, akken i qqaren, ur ẓriɣ le plan, isem-agi le plan ma yesɛa isem s teqbaylit, aɣawas, waqila. Tusma, mkul amdan. Le plan mačči lemɛahda. Mačči lemɛahda, le plan. Le plan, le plan. Tusma, i wakken mkul yiwen tudert, ama kečč, ama d nekk, ama d Ɛli, ama d imdanen akk, mkul wa, Ṛebbi yesbedd-as leḥsab n wussan-is, d acu ara iɛic, amek ara yekk, akkagi, d acu ur ixlaq ara d ccɣel les robots, macinin. Mkul lḥaǧa akkagi, ma nemlil akka, tiswiɛin yettɛemmid Sidi Ṛebbi, ma nɛedda akka di ttejriba akka deg wayen yuɛren, ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, wakken ara yenǧer, akken iweqm, zemreɣ ad d-iniɣ, liman-nneɣ, taflest-nneɣ, ad twenneɛ, i wakken ara ɣ-d-yerr d irgazen. D waki d lebɣi. D irgazen i nekman akka, d iqeddacen, ara iḥemmel, i t-iḥemmlen, ara iḥemmlen ad qedcen deg ubrid-is. Akka d irgazen akked tlawin iqeddcen ɣef leḥsab n lebɣi n Sidi Ṛebbi. Akka. Nekkni ma ad nehder irgazen, awal n Sidi Ṛebbi, ur d-yeqqar ara, ma d-yenna argaz, tella tmeṭṭut, ur ttusemma, yeɛni, bla ma nenna-d akka, yeɛni neḍfer, nmuqel win d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ma d-yini argaz, tedda-d tmeṭṭut. Tameṭṭut tesɛa lɛezz, lqima, lḥerma, zdat wallen n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, d irgazen, d leɛbad, d imdanen i ixeddmen lxilaf, i iḥeqqren wiyiḍ, wamma Sidi Ṛebbi ulac win ara iḥeqqer neɣ akkagi, am umecṭuḥ, am umeqqran, iḥemmel-aɣ akkit, yebɣa akkit ad d-nas ɣer zdat-s, d arraw-is, d yessi-s. Mbeɛd Ɛli, donc, iruḥ, iwweḍ ar dinna, amek i t-qublen? Uqbel ad yaweḍ ar dinna, kat, yewweḍ ar lbir-nni yeɣza akken baba-s. Berciba, win imu d-tenniḍ Berciba. Berciba, c'est-à-dire d lbir yeɣza jeddi-s. D lbir wis sebɛa, Ciba, c'est Shabbat, sebɛa. Sebɛa, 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 ouais. Lbir wis sebɛa. Alors, yeɣli ṭṭlam, donc, yeṭṭef-d akka aẓru, yerra-t akka ddaw uqerruy-is i wakken ad yeṭṭes. Makken yeṭṭes, ibeggen-as-d Ṛebbi di targit, anda yettwali ssellum yellan akka si lqaɛa alamma d igenni. Alamma d igenni, yeɛni ssellum-nni yewweḍ s igenni, ssqef igenni. S ixef igenni. Yettwali lmalaykat ad ttṣubbunt, ttuɣalent. Ttṣubbunt, ttuɣalent. Iwala deg ssellum-nni, iwala Ṛebbi nnig akk lmalaykat-nni, kat iwsawen maḍi, deg ixef maḍi. Netta yewhem deg D tikkelt tamezwarut i iwala ayenni. Ah? Neɣ d tikkelt tamezwarut i iwala ayenni. D tikkelt tamenzut. C'est-à-dire Yeɛqub tura, ayen yessen ɣef Ṛebbi, ayen i d-yeɣra, ayen i s-d-ḥekkun, d yemma-s akked baba-s akked d ayen i s-d-ḥkan zik. Tura ad yebdu, amek i s-qqaren, ad ijerreb, ad yissin Ṛebbi s timmad-is, personnellement. Yeɛni mačči d taḥkayt i s-d-ḥkan, tura yemlal Ṛebbi-nni i s-d-ḥkan, akken kan yeẓra-t. Alors, yenna-yas-d, tura Ṛebbi, yenna-yas-d, tura daɣen kan Ṛebbi, akken yella si tazwara akked Ibrahim, muqel kan la continuité, amek tettkemmil, amek i d-tleḥḥu lemɛahda-nni kat, neɣ tagulla-nni kat i yellan si Ibrahim, amek i d-tleḥḥu deg tefti-nni kat n warraw n Ibrahim, almi d-tewweḍ ar Yeɛqub. Ibeggen-as-d Ṛebbi, yenna-yas tura, akken i s-weɛdeɣ i jeddi-k, akken i s-weɛdeɣ i baba-k, nekkini i d Ṛebbi-inek, nekki d Ṛebbi n Ibrahim, lejdud-ik, ad dduɣ yid-k, ur ttaggad ara, keččini ad tawiḍ lemɛahda-agi tura, sya s tasawent. Yenna-yas ad k-barkeɣ, yenna-yas win i k-iburken ad t-barkeɣ, Sidi iɛawed, tu vois. Iɛawed-as, le renouvellement de l'alliance. Yeɛni, mačči d aɛawed i s-d-iɛawed, lameɛna d asmekti. Il la réactualise. Ur s-qqaren ara d ayen iɛeddan zik, ifuk. Lameɛna, akken i tt-id-yenna tura, yewwi-tt-id ar lweqt-agi kan. Tella akked Ibrahim, tedda-d akked Isḥaq, tura daɣen i kat, atta-yin yid-k. Donc, win i k-iburken, ad t-barkeɣ, win i k-ineɛlen, ad t-neɛleɣ. Donc, tura, mbeɛd, mi d-yuki, iwala, amek s-qqaren, tazmert n Sidi Ṛebbi, yefka-yas-d, il a renouvelé tagulla-nni kat akked Yeɛqub. Mbeɛd yenna-yas, ziɣ amkan-agi yesɛa lhiba, ziɣ d Ṛebbi dagi i yella, nekk ur ẓriɣ ara. Mbeɛd yefka-yas isem i umkan-nni kat, am akken amkan-nni kat yuɣal, amḍiq-nni kat yuɣal am akken d amqeddes umkan-nni, d amkan zeddigen anda i s-d-ibeggen Ṛebbi, anda i d-ibeggen iman-is i Yeɛqub. Mbeɛd isemma-yas i umkan-nni kat Bitel. Axxam n Ṛebbi. Axxam n Ṛebbi. Beit, ya, Beit El, axxam n Ṛebbi. Voilà. Ma neqqar axxam n Ṛebbi, mačči am akken i neqqar deg tmurt. Walakin axxam n Ṛebbi, ttxemmimen akk ar Mekka. Nekni, oui, xaṭer ixan nehder nettemsefham. Xaṭer ur ilaq ara, mital, win aɣ-d-yesmeḥsisen, ma d-nini axxam n Ṛebbi, mačči ar wayen yezmer ad yexmem, mačči d win yettruḥun mital. Akka d, bac ad d-nemmekti, yeɛni, axxam n Ṛebbi, yeɛni, amkan-nni tella la présence neɣ lḥeḍra n Sidi Ṛebbi. Ɣas akken ikat Ṛebbi meqqar, tamurt mačči d amkan ara, mačči d amkan ara t-ikemmlen. Ubeɛd kan ad d-iniɣ. D asmekti kan, meḥsub akkaki, bac ad d-ibeggen kan, Yeɛqub ad d-ibeggen belli illa Sidi Ṛebbi akked-sen. Deg umkan-nni iẓur-it-id Sidi Ṛebbi, dagi kan i yellan umag axxam ad neqqar dagi axxam n Ṛebbi ma di Mekka neɣ ulac, acu n wexxam i izemren ad yawi Sidi Ṛebbi? Axxam n Ṛebbi n tidet d ulawen n wemdan, d ul n wemdan. Ma yella Sidi Ṛebbi deg wul-ik, d winna kan i d axxam-is. Mačči xas akken mecṭuḥ, mais ma tesɛiḍ akka d ṛṛuḥ-is. Sinon, ulac amkan akka i izemren ad yawi Sidi Ṛebbi. Acu kan akka d asmekti akka d-nenna akka, ixdem-as isem, yebɣa ad d-ibeggen, akka Ɛli, yebɣa ad d-ibeggen belli Sidi Ṛebbi iẓur-it-id deg umkan-nni. Yella akked lejdud-is, ibeggen-d iman-is ahat deg umkan-nni, yernu ibeggen-d ula iman-is i Yeɛqub. Tura ma k-d-yini yiwen, Ṛebbi yersa-d fell-aneɣ, neɣ Ṛebbi yella dagi, axaṭer Ṛebbi yeqqar-d anda llan sin neɣ tlata nnejmaɛen-d ɣef yisem-inu, ad iliɣ gar-asen. La présence de Dieu, amek i s-qqaren, am akken ad d-fkeɣ lemtel-agi, yeɛni, xaṭer tellement Ṛebbi tazmert-is meqqar, lqaɛa mačči d ayen ad t-ikemlen, neɣ mačči d ayen ad ilin d tamezduɣt-ines. Acu kan, zemreɣ ad d-iniɣ tura, ma ad d-tawiḍ, par exemple, ad d-tawiḍ tayaziḍt. tayaziḍt, ifraxen-ines, tettarra-d amek s-qqaren afriwen-nnes, tettɣummu-ten-id akka. Seḥbibir fell-asen. Ṛebbi akken i kan, c'est-à-dire tazmert-is tellement meqqret, teččur akk ddunit, ad d-isers, amek s-qqaren, ma yella d lebɣi-nnes, yeɛni agdud neɣ atmaten, bɣan tazmert n Sidi Ṛebbi ad tili yid-sen, Ṛebbi ad d-yers s tezmert-is. Tfehmeḍ? Ad walin imdanen, ad walin tazmert-is, ad walin lɛaḍima-ines. Wamma Ṛebbi mačči d win i d amkan-nni, amek i s-qqaren, d amkan-nni, xaṭer nekkni ma nettxemmim akka d axxam-is, nettɣili axxam-nni i t-ikemlen neɣ dinna i d-ikcem yezdeɣ. Xaṭi, lameɛna neqqar-d Ṛebbi iẓur-d amkan-nni kat s la présence-ines, wamma Ṛebbi yettwali ddunit merra di mkul taswiɛt, di mkul amkan. Bac ad d-rreɣ kan awal i Dda Yidir, axxam n Sidi Ṛebbi d win amkan anda i t-ttbecciren, anda i meddḥen ɣef yisem-is, qqaren isem-is, d winna d imukan-nni i yezdeɣ, neɣ d imukan-nni anda i d-yersa. Wamma ad k-d-iniḍ akka amkan-agi kat d axxam n Ṛebbi, dinna kan i yella, nekkini ulac-it ar ɣur-i, tagi, zeɛma ad k-d-iniɣ, d tikerkas, axaṭer ur ttruḥuɣ ara ad ẓureɣ Ṛebbi deg yiwen umkan, axaṭer Ṛebbi ulac-it dihinna. Tfehmeḍ? Neɣ ad ẓureɣ axxam-is, axaṭer nnan din, Ṛebbi yenna-yak d ulawen-nwen i bɣiɣ, bɣiɣ ad zedɣeɣ deg ulawen-nwen, bɣiɣ ad zedɣeɣ tudert-nwen, bɣiɣ ad zedɣeɣ axxam-nwen, bɣiɣ ad zedɣeɣ agdud-nwen, ad zedɣeɣ tamurt-nwen, i wakken ad tt-barkeɣ. Axaṭer ma yella Ṛebbi dinna, tetters-d lbaraka-nnes, ulac amkan, neɣ ulac amḍiq anda cciṭan ad d-yerr aḍar-is. Tfehmeḍ? Donc Ṛebbi ma yella dinna, cciṭan ur yesɛi ara amur. S ṛṛuḥ, surtout s ṛṛuḥ. S ṛṛuḥ u s tidet. S ṛṛuḥ u s tidet. Axaṭer Ṛebbi ma yenna-yak-d aql-i zedɣeɣ deg yiman-ik, c'est-à-dire keččini s timmad-ik akka s lǧessa, twaliḍ. Ad twaliḍ lɛaḍima-ines. Donc tamurt ad d-tefk lɣella-s, arraw-ik ulac amennuɣ yid-sen, axaṭer d Ṛebbi i izedɣen ulawen-nneɣ, i izedɣen ixemmimen, yezdeɣ yal tama, ama spirituel, ama ayen nniḍen. Dda Yidir, ur sɛiɣ ara akka kra usteqsi kan, direct, ma tzemreḍ ad d-terreḍ awal. Yesteḥsis-aɣ i gma Ɛli, ayen i d-ihedder, yeɛni. Mazal aṭas n lweqt, ah. Mačči aṭas, nekk bɣiɣ ad d-smektiɣ kan, tusemma lemtel i d-yefka akken di Lɛahd Ajdid, ɣef wayen ɛnan imesla ar yexxamen. Amdan, yenna-d ma yella deg-neɣ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ma ad d-yas uberrani, ad yaf yettwaɛmer, ur yezmir ara ad yessufeɣ, axaṭer win yellan deg-neɣ yeqwa, yeǧhed akter. Akter n winna di berra. Ma yella yufa-d amdan ur yesɛi ara ṛṛuḥ n Ṛebbi, tusemma am wexxam ilem. Yexla. Yexla. Anwa ad t-iqerɛen? Ad yekcem, ad yezdeɣ. Nekkni wi yufan, ma la lewṣaya n zzman nefk i yimsefliden, ad sɛun Ṛṛuḥ Lqudus, ṛṛuḥ i d-yettak Sidi Ṛebbi i wemdan, akka ara yeččar d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, dɣa ṛṛuḥ n ddunit ur s-izemmer ara. Ṛṛuḥ n ddunit, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ṛṛuḥ n cciṭan, ṛṛuḥ n uɛdaw. Cciṭan, ayen iḍerrun akk di ddunit, tusemma cciṭan, axaṭer ur d-ittruḥ ad d-isṭebṭeb akka, ad d-yini, ma la ɣas ad kecmeɣ neɣ ḥerṣen imdanen. Iruḥ-d am umakar. Yettruḥu-d d amakur, d aqettal, d axeddaɛ, akka yettruḥu-d iḥeggeṣ. Wamma gar ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, bnadem ad t-issutren i Ṛebbi, ad tebɣuḍ ayenni, ad tebɣuḍ d agerruj, ad tessutreḍ s liman, s tẓallit, s uḥellel, s leḥmala, ad tebɣuḍ akkenni, dɣa Sidi Ṛebbi yettak-d, ma yessuter yiwen s teflest, s liman, Ṛebbi yettak-d. Amin. Yettak-d, ad as-nessuter. Ṣaḥit a Dda Yidir, ṣaḥit ula d kečč a Dda Ɛli, ar tikkelt nniḍen ad nernu awal. Aytmaten a tiyessetmatin, kenwi d-yettwalin lawan-agi, awal n Sidi Ṛebbi di Lɛahd Ajdid yeqqar-ak, d iseɛdiyen wid umi yeṣfa wul, axaṭer ad walin Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ ṣṣfa n wul-ik mebla idammen n Lmasiḥ i izemren ad k-yessizedgen. A gma, a weltma, a win d-yettwalin, ma yella mazal ur ɛad tefkiḍ tudert-ik i Lmasiḥ, xas efk-itt i wakken netta ad k-iṣfu, u ad k-d-yefk tudert n lebda, tudert n lebda-agi, i wakken ad twaliḍ Sidi Ṛebbi, akken i t-iwala Yeɛqub, iṣubb-d ɣur-s, lameɛna tikkelt-agi, même nekkni nezmer ad t-nwali ass-agi, xaṭer Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma, lameɛna tudert n dima, i wakken s kra n win umi yeṣfa wul ad t-iwali. Qqimet di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.